E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wala uaji kwa kusanya watu kwako, ili toka mawe ya jua hata macho yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, usibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo hayo. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake, akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo alikufa, alifufuka, atakuja kwetu tena. Alifufuka, atakuja kwetu tena. Alifufuka, atakuja kwetu tena. Alifufuka, atakuja kwetu tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya kanisa nayo utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao tujaze na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili uliojaa roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani huko duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Yusufu Mwairu Okemwa, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hili hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Priska Kirubo uliomwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Siku ya ufufuko Kristo ataifananisha miili yetu na mwili wake mtukufu. Pia wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapofuta machozi yetu yote, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Utujalie hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na bono tiga tosorore Nyasae Tata nokwegena ase amang'ana aria omogwenereti Yeso Kristo atorogetie, Tata oito ore igoro. Erieta riao risikwe, oboronge bwao boche, ogwancha kwao korekane inse ime na igoro, otoe bono endagera yaito ya bono, Otorusie ebibe biaito, buna ntogotiga abagotoseria, tobasa gotobeka ase ogoteemwa, nere tobeke korwa ase obwensi. Omonguru twagosire otogobere korwa ase obonsi, na ase obuya bwao tomorembe ase amatuko aito, ase amaabera otong'e korwa ase obonsi buna twanyete nomogoko ase ogocha kw'Omogwenia oito Yeso Kristo. Omonguru Yeso Kristo agatebia abatomwa bao, Nabatigeire omorembe, nabeire omorembe one. Torigereria ebibe biaito, korende mwanche ekeresi kiao, naende toe omorembe na obobunda bwao ase omenyete emiaka na emiaka yonsi. Omorembe bw'Omonguru obe nainwe amatuko onsi. Toenane omorembe o Kristo. Emanwa ya Nyasae. Oyokorusia ebibe bi'ense, otwabere. Emanwa ya Nyasae, oyokorusia ebibe bi'ense, otwabere. Emanwa ya Nyasae, oyokorusia ebibe bi'ense, otoe omorembe. Tazama mwana-kondoo, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Yesu Kristo, Rabi Mwokozi, Bwana sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Sara yotorewa Samantoria nyore kamonia buya Maria bagosabere Malaika nomwancha nkabachiza Satani Nyasae Sara yogwancha Titibu Yeso Inwe namanyinga aye inwe Ekiagera ebi nkabateba Nanchirane enkoro yane yonsi Sara ogwekei Nengwekei inye nomosani omoreu Tingwenereti okonyora omorero namanyinga a Yeso Okore ebibe biane Omonguru tingwenereti ng'a osoe mwane Nantebe ing'ana eyemo yoka nomoyo one nobene Sara ogweitia Ogweitia nase buna akorire ekiagera ebiakoreire naye nomuya kegima Buna sosania kabere Nyasae omuya okoira amabera Sara egosasima Nyasae Omonene one Naigure ase altari igoro, nayeterekire asore ngosasima ande, nagwanchire nenkoro yonsi, ninkorigetie nogwekana, oiche asende, oiche bono omonchore okore omuya. Abakanyaka omani mbari yariganetie boka. Mokobeka chiraini ibere. Wimbo wa mwisho. Wachukuu wote, wimbo wa shukurani mliomba ndio huo. Hebu tuwaone tafadhali, wanayuti, tuende huko tuimbe, wachie wajukuu wafanye kazi. Wajukuu tafadhali, wajukuu tafadhali, tumeanza wimbo wa shukurani. Sisi wote tusimame, tumwambie mama yetu kwa heri. Kila mmoja asome otenenekoro akirumongero kwa heri, wimbo wa shukurani. Wajukuu mbele, Peter Road na bangina baria baborokine kibagweta Haya, twende saidi hapa, fuata hivi. Haya, wakati family mwili baada ukianza kubeba nishamaliza. Funga haraka ndio wengine waingie. Familia peke yao na hao akina mama. Haya. Fungua, fungua, fungua. Twende chini hivi. Wachukumu nyinyi sio wazee, twende chini. Chini kwa chini, chini. Tukienda tukitembea, tukitembea kwenda mbele. Fungua sako. Twende, twende. Chini bado. Toa sherehe ya mama ya mwisho. Acha Roma mdomo wake kabisa kabisa. Yes. Wewe shika kiuno twende. Haya baraka. Kwaheri, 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 kwaheri. Haya, kwaheri kwa mwali na kwa ya mwisho. Ya mwisho kabisa. Fanya hivi maana umefika simama, fanya hivi ya mwisho. Mama aende salama. Asante, asante, asante. Simama vile mko hivyo kwa maombi ya mwisho. Toligera twensi alitari. Mungu, e Mungu, tunakuomba umjalie huyu mtumishi wako Priska aliyefariki dunia atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi apate furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani ya Kristo. Tumushukuru Mungu. Kutotenene igo kwa niaba ya efamiri y'omong'ina Priska nomogaka mogoba nekenyoro ekegima giaito gia kura na abairi na abasani onatene nang'inaneri mbuya mono ase eng'encho ekere twagambete na Africa Channel oyio ore Father Apollinaris Masese ekagera agatwarigania agatwanchera omong'ina Priska akariganigwa ase ekerisia gia Kisii Parish naende agatwaa Father. Onsare agatosomera emisa. Aiteria amasikani amaya. Igo omong'ina Prisca orarire, kwegena kwaye kwarenge igoro, naende emeroberi yaye egachakera Kisii, Kirisi gia Kisii, naende oikire aa, naende Father oikire oo ase okomoirania ase riroba. Nabo tware goteba ng'a onde bwensi otaraikera Father Apollinaris, nabo okomototeberia ng'a mbuya mono, mbuya mono naende mbuya mono etari nomoerio, ekiagera ekero namoboria takaneti inchera ende, obuya naende rende Vice noaruete aa chairman bw'esente yaani bw'eparish eria, Kennedy Nyabuti, ekagera rende tokabwaterana. Togaetie omobere ase ekerisia gia Kisii Parish. Igo ase ribaga eri, Father koratang'ane komonyora, otebe mbuya mono, mbuya mono etari nomoerio. Asante. Rero ngokoba tore oyominto Prisca ase orogendo rwaye rw'omorero korwa ase ense iga. Nyasae nigo amobegete ase ense iga na bono omorangerie amo obogima bwa igoro botakoera. Nigo tokobeka omobere oye ase riroba buna embusuro y'omobere, erio abwekwe obosiani nomoyo oye ogoka o igoro. Omonene ngosaba tore oyominto Prisca obogima botakoera ase obogambi bwao, na abe nomogoko otari nomoerio na koba nabatagatifu bao ase emiaka na emiaka yonsi. Amina. Picha, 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 picha ya mama huko mbele. Picha. Wanakwaya, nataka mpite hapa hivi, tujipange haraka. Songa hivi wapite. Wanakwaya, wanakwaya, wanakwaya. DJ, urudie ule wimbo wakienda juu kwa maandamano. Wanakwaya hapa mbele, wala wakubeba kidogo, tujipange haraka. Wanakwaya mbele, wanakwaya mbele. Wanakwaya haraka, laini mbili. Wanakwaya ingia hapa ndani haraka. DJ ule wimbo. Haya, tuende familia, tutembee haraka kidogo. Ndio ndio